Horasma dihita saluhutna. Dihita punguan ina seksi paropuan ditongani huria nang pe dang rap boy hita marsaor di bagasan obason alina masa ditongani negara ditongani Portibion alai lasmi rohata lau memuji Tuhani toktong ma marsigorgor di bagasan rohata be atong taparade ma rohata asa masuk kita jala asa bui kita marsaor dohot hatani debata martangiang nahohom mahita di bagasan rohata be martangiang mahita. Amin. Tapuji ma tuhata maride mahita sian buku ede nomor 15 ayat sada dohot ayat 2 autna 1000 halikada. Moliate madiho ale Tuhan na toktong maramoti jalan madongani hami nuaing naing marsaur mahami dohot hatam secara khusus di hami kategorial seksi paropuan ale Tuhan mian maho di bagasan roha dohot pikiran nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tabuka ma turpuk renungan dihita punguan seksi paropuan tersurat di Yesaya bidu 42 mamuka sian ayat sada sahatu ayat sian songonon ma tersurat di sini idama na posoki na hutubu na hupiliti hasudungan ni rohaku nunga huape honto dikutu ibana taria sonon nama uhum tu aka bangso parbegu dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana jala dang patu begi honon na suarana di alaman arung nang marosahi dang laus ponggol honon na jala subuh na marnehet-neheti dang laus itopon na hobar tu hasitungan taria sonon na uhum dang ololoja ibana manang madate paima di pahot uhum di tanoon jala akka pulo-pulo makalunguton patikna songono dohatan di debata Jahoba sito palangit dohot na para herbakosa na pajarar tanoon rodi akka suan-suananda na mga lihon hosa tu bangso na maringan di atasna dohotod di tu aka na mardalani disi Jehovah na majoho marhite-hite hati gorang
jala au manugu tangaku sai ramotaku doho jala lehonoku doho bahen bangso parjajian bahen panodang ti akka parbegu membuka akamata ni halak nama pitu parwarhon sian hurungan halak natar hurung sian bagas hurungan halak nama ringan di haholomon ahudo Jehovah ima goarku jala dang lehonoku hasamapokku tuna asing manang hamuliauku tu akka gana-ganaan panurirangon akka sian narubi idama nungaro jala akka nabura audo pabuahon tagan somar tubur dope nungahu patu bekehon Tuhan ido yanggo sahana dihita nahina holongan di bagasan Kristus Yesus judul perikop manang turpuk renungan dihita sadarion ima na berjudul panurirangon taringotu naposoni debata suku-suku dihita isedo nanidok naposoni debata di bagasan turpukon na di bagasan turpuk Jesayaon molo diturpukon martudu-tudu doon tu Mesias naung binagabagahon ni debata ima Tuhan Yesus Kristus. Di papatar do turpukon tu bangso Israel ditiki dihabuangan na sidang. Manopot bangso ni Jehovah na terbuang di luat na lebahan ima di Babel. Tentu kondisi mereka di pembuangan adalah kondisi yang mencemaskan, kondisi yang mengkhawatirkan, kondisi yang membuat mereka takut marukil mabiar. Idombahen roh hatan debata marhite panurirang Jesaya. Adong sahalak naposoni debata na paluahon nasida, paluahon hita sian gonggoman ni dosa. Ima Tuhan Yesus Kristus. Alai di bagasan partikianon di zaman sekarang ini kalau kita bertanya siapakah yang disebut dengan naposoni debata ola natarjou do terpilit gabe pangulani huria do manang luhut si ihuton Yesus totu molot ihuton panidangion ni haporseaon huria reformasi takas do didok disi sude halak Kristen natarjou do gabe naposoni debata nama maritahon haluaon na pinatupani Kristus Yesus. Artinya baik saya dan inang juga kita semua adalah hamba Tuhan. Kita adalah naposoni debata. Lapatana dada holan parhalado partohonan naposoni debata. Manang sitidang ini Kristus alai luhut do kita si ikutan Kristus gabi naposoni debata. Nuaing suku-sukun dihita. Kalau saya dan inang hita sude gabi naposoni debata ahado nagabi tugas utama di bagasan goluta. Naparjolo ima marpakuling nalabok. Tersurat di ayat 2. Dan jauh-jauh ibana manang pangiaron na suarana jaladang patu begehonon na suarana di alamat namar lapata doi molo sahalak naposon debata hita ikon labok hita patu begehon uhum dohot hasitongani alai dang nama doggali nanget alai dang laso tarbegi tenang tidak gembar-gembor tidak berteriak-teriak tidak menyaringkan suaranya ke sana dan ke sini untuk berkampanye asa sudah halak memuji ibana. Tidak demikian seorang naposoni debata, tapi dia bersikap tenang, bersikap apa adanya untuk boleh merespon setiap ucapan dari mana yang dia terima. Alina paduahon molo gabe sahalak naposoni debata dohita tugas manang karakter na paduahon na ikon adong didirita ima dang olo loja manang madate tidak mau berputus asa. Di ayat 3 didong arung nang marosahi dang laos ponggol hononna jala subu na marnehet neheti dang laos itoponna.
Yesaya memberi pengharapan kepada bangsa Israel yang di dalam pembuangan, yang menunggu-nunggu keselamatan, supaya mereka tidak berputus asa. Dan oluluja manang madate, dalam segala pergumulan kita percaya masih ada campur tangan Tuhan, supaya kita tidak pernah berputus asa. Masih ada gunanya kita menunggu doa kita supaya Tuhan boleh menjawab di waktu yang terbaik. Masih ada kesabaran yang harus tertanam di dalam hati kita sebagai bukti kita seorang hamba Tuhan. Hurian nahina holongan, ungkapan ini memastikan orang-orang yang sedang berduka dirundung duka nestapa, supaya kita tidak pernah berputus asa. Unang loja hita manang madate, tidak mau berputus asa secara khusus dalam kondisi dunia sekarang ini, di mana mewabahnya coronavirus yang kita rasakan sampai hari ini, bahkan membuat saya dan Inang tidak bisa bersama dalam bangunan gereja Tuhan. Tapi toh dalam kondisi itu pun kita tidak boleh berputus asa. Hatan debata madok dihita arun nama oleoli, artinya dia mau mengatakan bahkan di dalam keterpurukan pun Tuhan tidak akan membiarkan kita sampai tergeletak. Tuhan tidak akan membiarkan nyala api kita sampai padam. Kalau kita merasa sepertinya energi kita sudah hilang, banyak yang membuat kita merintih. Kondisi sekarang ini membuat ekonomi kita lemah, membuat banyak ketakutan dalam diri kita. Alaihatan debata madok, naposo ni debata, ikondo tetap mangul di bagasan semangat. Tarlumubi dihita akka ina, bersemangatlah ina di dalam setiap kehidupan kita. Dalam kondisi yang sekarang ini, kita sangat diuji. Seorang ibu menjadi guru di tengah rumah kita bersama dengan anak-anak kita. Alai nang pesongoni, toktong mahita marlas miroha. Jangan berputus asa, unang madate. Alai napatuluhon, naposo ni debata di ayat ono, di dokdo, ikon gabi panudang, menjadi terang. Dalam bahasa Ibrani, or artinya matahari. Dalam hal ini kita bisa mengerti, molidok naposo debata hita ikon gabi panudang, namar lapata doi, berarti hidup kita harus memiliki fungsi untuk orang lain. Namar lapata doi berarti hidup kita harus memberi kehangatan kepada orang lain, memberi kenyamanan kepada orang lain. Puido asata kasita mangastuci songon fungsi matahari. Dengan matahari maka setiap tumbuhan bisa berfotosintesis. Itu buktinya bahwa matahari memberi dampak. Gabi panodang harus memberi dampak. Terlebih di zaman sekarang ini, mewabahnya COVID ini, coronavirus ini, semua kita berlomba untuk berjemur keluar di waktu tertentu, menandakan betapa cahaya matahari memberi fungsi yang sangat hebat dalam hidup kita. Atong mulo gabi panodang hita, ikon songonido hita, seperti matahari memberi kehangatan, kenyamanan, kehidupan kepada orang lain. Kita tidak boleh menambah beban orang lain dengan kehadiran kita. Alai ikon boido hita mangalehon dinasida kehangatan, kenyamanan, semangat hidup. Napatuluhon naposun debata ikon gabi panudang mangulumai di bagasan dirita ganun. Alai naparpudi dihita punguan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Kalau kita seorang hamba Tuhan, naposo ni debata di dokdo tugas naposo ni debata napaupaton manang karakter na ikon adong di bagasan dirita, di bagasan guluta ima di ayat paupatoni mamuka akamata ni halak na mapitung paruarohon sian hurungan halak na tarhurung sian bagas hurungan halak na maringan di haholongan. Kuriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di padan narobi jojodo urungan di pauli di toru di tano asatung holom situtudo urungani hinorhon ni haholomoni boido gabe mapitu si malolong on magambaran tugas dihita kanaposo ni debata di tongan ni portibion menolong orang lain, mengurangi beban orang lain, mengurangi keluhan, kesedihan dan sakit orang lain.
Ido na didok disi mamuka akamata ni halak nama pitu, memberi jalan keluar kepada orang lain tu akadongata, tu akasi solhota. Artinya tugas yang terakhir ini maju hita asaboi hita gabina poso ni debata naulu mangulahon na didok di ayat opati. Uriana hina holongan secara sederhana. Tugas yang keempat ini mau mengatakan, bila kita hamba Tuhan, jangan pernah menambah sakit dan beban orang lain. Tapi justru keluarkan mereka dari kebutaannya, keluarkan mereka dari kurungan mereka, dari beban mereka yang menghimpit mereka. Ikon ido na taulahon di bagasan nguluta sabui-buina tapatupamay. Kuriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus atau berhat mahita mangulahon tugas sebagai seorang naposoni debata hamba Tuhan. Toktong mahita masih gor-gor mangulahoni gabe ina, gabe naposoni debata ina yang menjabat juga sebagai naposoni debata. Imana parjolo didok di bagasan trupukon merpakuling nalabok. Napaduahon dang olo marna loja manang madate. Napatuluhon gabi panodang hita sibuan sinodang hita jalan apau paton mabuan haluau tusaluhut aka dongan manang tusaluhut aka na adong di tonga-tongani nguluta. Di pas-pasu Tuhan mahita saluhut na inang dinamangulahon hata ni debata. Tuhan memberkati. Amin. Martangi ang mahita. Moliate ma diho ale Tuhan nama dongani hami. Ui saur hatam di tonga-tonga ni ngulu nami. Nampe dang buirap hami marsaur di bagasan opason. Tuhan lehon di hami gogo nasia todim to di parbadia. Laho mangulahon hatami. Gabe sahalak ina naposo ni debata mahami Tuhan. Jala ajari mahami, parbisuki mahami, laho mangulahon na hobar tulong ni roham. Martangiak kami Tuhan di bagasan hapor siyang nami, hato ma jala tibuma tarapun ngulu nami, ngulu ni negara, portibion, halani mawabah coronavirus na adong di tonga-tonga ni ngulu nami yon. Pos rohanami diho Tuhan, toktong doho madongani ngulu nami. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate ma rohanami diho. Amin. Mari dimahita sian buku ede nomor 510 sia ayat na parjuru. Ditangiang ale amanami. Ale amanami na di banua kijam. Say pinarbadia ma goarmu. Say Roma harajaun. Say saut ma lomo ni roham. Di banua tongaun songon na di banua kijam. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa ni akadongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguncunan. Balua mahami sian pangago ay hodo na puna harajaon dohot hagugoon rodia sangapon saliling nileleng na. Amin. Asini roha ni Tuhata Yesus Kristus holong ni roha ni debata ama dohot parsauran nito di parbadia ma nama dongani hamu saluhud na. Amin.
dihita saluhutna.